Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat kawan-kawan. Di sini saya akan menunjukkan bagaimana caranya mendownload NTM atau Notice to Marine melalui gadget atau handphone di Google. Nah, pertama langsung aja kita buka Google Chrome. Nah, kita buka Google Chrome. Setelah itu kita ketik di kolom pencarian situsnya ukho.gov. Nah, situsnya ini biasanya tersedia di hard copy-nya NTM itu yang biasa datang dari kantor ya, sebagai referensi. Kemudian kita langsung klik ke tombol pencarian ini, ikon pencarian. Nah, kemudian di sini ada beberapa halaman, beberapa situs yang lain-lain juga yang terkait. Nah, langsung aja kita masuk, klik yang pertama ini, Notice to Marine Admiralty. Nah, tunggu beberapa saat. Nah, kemudian di sini ada tampilan halaman dari UKHO yang untuk Admiralty Notice to Marines atau NTM. Nah, di sini kita lihat halamannya. Nah, jadi NTM ini digunakan untuk koreksi navigasi publikasi, nautical publication, dan juga peta atau chart paper. Ada juga di ECDIS. Terus Notice to Marines ini dia terbit setiap minggu. Jadi setiap minggu dia terbit, setiap minggu dia akan keluar koreksi-koreksi baru peta seluruh dunia. Jadi bagi kapal-kapal yang menggunakan peta BA atau British Admiralty memang harus menggunakan dari NTM UKHO ini. Nah, di sini juga ada kolom namanya select period. Di sini ada tahun. Ini bisa kita pilih nih, tahun berapa, 2020. Nah, kemudian di sini ada weeknya, tinggal pilih week keberapa. Kita pilih week 4 misalnya. Nah, dia akan download lagi. Nah, jadi sekarang ini tanggal 27 Januari 2020. Sekarang udah masuk week kelima. Nah, kita pilih week kelima. Jadi NTM ini ada 52 minggu, 52 week, 1 tahun. Jadi setiap minggu dia keluar. Biasanya kantor akan mensuplai ini ke kapal, tapi terkadang kantor juga nggak selalu tepat waktu. Sementara kapal kita jalan terus, kapal kita operasi terus, berlayar terus. Jadi kalau kita lambat sedikit atau terlalu berharap menunggu supply dari kantor, bisa-bisa koreksi peta kita yang kita layari banyak perubahan sehingga kita nggak tahu. Jadi kita harus rajin-rajin download ini. Downloadnya juga nggak terlalu banyak, nggak terlalu besar datanya. Setelah itu langsung aja kita, sini ada cat, macam-macam cat kalau mau catnya saja. Kemudian sini ada juga yang lain-lain ini. Langsung kita klik yang 05 WKNM20. Langsung aja kita klik. Kemudian dia akan keluar. Nah, tampilan downloadnya seperti ini. Jadi ini halaman pertama nih. Nah,
Dia ada 8 konten. Jadi konten pertama itu di sini saya baca ya. Explanatory Notes Publication List. Kemudian konten kedua ada Admiralty Notice to Marines Updates to Standard Nautical Charts. Yang ketiga ada Reprints of Nav Area 1 Navigational Warnings. Yang keempat ada Updates to Admiralty Sailing Direction atau ASD. Yang kelima ada Updates to Admiralty List of Light and Fog Signal atau biasa dipanggil ALL. Kemudian yang keenam ada Updates to Admiralty List of Radio Signals. Yang ketujuh ada Updates to Miscellaneous Admiralty Nautical Publication. Yang kedelapan ada Updates to Admiralty Digital Service. Di sini ada macam-macam nih. Konten pertama ini ada 112 halaman semuanya, seluruhnya. Biasanya sih bisa lebih sedikit, bisa lebih banyak, tergantung juga ada berapa banyak koreksi-koreksinya yang di dunia. Kemudian ini langsung aja kita pilih di section mana kita mau koreksi ya. Di sana ada macam-macam ini. Jadi ada juga kalau kita bisa mengetahui ada peta-peta edisi baru, ada nautical publication edisi baru, kita bisa lihat dari sini. Jadi next weeknya itu sudah ada. Kemudian langsung aja kita langsung ke konten-konten yang nomor 2, nomor 3, 4, 5, 6, 7 sampai 8 ya. Biasanya yang di NTM ini yang paling sering sekali dikoreksi itu masalah TNP atau Temporary and Preliminary. Jadi setiap minggu itu ada aja TNP yang buat kerjaan Mualim 2 atau Second Officer itu nggak ada habisnya. Biasanya kalau yang kapal-kapal tramper sih atau kapal liner, dia biasanya langsung aja yang peta-peta yang dipakai di tracknya tersebut yang biasa dilalui, cuman peta-peta itu aja sih yang dikoreksi biasanya. Tapi kalau yang perjalanannya foreign going atau worldwide, mana-mana pelabuhan dia masuk, biasanya second officer itu atau Mualim 2 itu agak sedikit kerepotan, karena harus peta yang untuk di layar itu harus dikoreksi. Nah, sini ada seluruh dunia yang kapal-kapal yang memakai peta BA atau BA chart, British Admiralty Chart. Nah, artikel publicationnya juga seluruh dunia. Nah, di sini ada biasanya ini tracing paper. Jadi kalau yang hard copy-nya yang datang dari kantor itu biasanya udah tinggal langsung kita lukis aja, tinggal tempel-tempelin, kita lukis juga di chart paper kita. Kalau yang masih pakai chart paper. Nah ini. Nah, sekarang sudah makin mudah, di kapal-kapal sudah banyak pakai EGDIS, jadi semuanya tinggal online, tinggal colok-colokin. Biasanya dari kerjasama sih, dari auto supply-nya dari supplier. Nah, di sini ada konten 4, 5, 6, 7, 8, banyak. Ini ada juga yang konten ke-8 nih yang mengenai EGDIS ENC atau Electronic Navigation Charts. Nah, di sini ada macam-macam. Nah, di sini juga ada reporting part information affecting Admiralty products. Jadi kalau ada, kita lihat di NTM itu nggak pernah ada koreksi atau ada bui-bui yang baru hilang, yang baru mati atau padam. Ada juga perubahan-perubahan di area tersebut. Disinilah kita buat reportnya, langsung bisa dikirim ke email. Oke, itu aja kawan-kawan. Semoga bermanfaat informasinya dan juga berguna untuk saya juga tentunya. Oh ya, setelah itu nanti setelah kita download dari sini langsung aja di print
kita pindahkan ke komputer, kita print sebagai bukti juga nanti kalau misalnya ada pot state control naik, misalnya yang dari kantor belum datang, jadi bisa sebagai bukti bahwasanya kita sudah mengerjakan update NTM setiap minggu. Oke kawan-kawan, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.